Nyi alus. Oh. Pang nawang sok singgih basa. Beli sing rambang, sing rambang mamunyi alus. Dah. Yang nasi sareng sami, Ida Dané, yang ingetang kedék. Nyaga banyol, nyaga tengal, drama aja kedékang raga. Ini langsung ngenen bungkung ini. Wah, ini madan Badu Akik, pican Betara Raja Pati lawan cing. Oh, pican Raja Pati tuh. Manik Banyu. Manik Banyu. Manikin Manik Banyu. Nih, koné nyalang. Ini. Angon ngubuh kucit. Egen. Ini Ida Dané pejang ngubuh kucit. Oh. Ini tunas wangsané bang kucit, jam 6 bulan céléng. Aduh, hasil pertanian cuma kaja nyaman yang ada nawang nih. Kéngkén, kéngkén. Hasil pertanian cuma kaja cara di Minang Danu nih. Ah. Wih, bawang ada, Sunada, Tabia, Maradona. Aduh. Wow. Wah mangga di alaman Polda. Wah kedondong di asrama. Saya bangga dengan Anda berbondong-bondong nonton drama. Duaning sampun kayun nonton drama, titiang doakan Iratu sinareng sami kedis cangak mabulu somi, meli pajeng ka Balayu. Mogi kenak sareng sami rahajeng lan rahayu. Khusus sané lanang rahayu lan rahajeng. Yén layu gaé pang kenceng. Aduh, menawi Ratu Ida Dané titiang, suryan titiang, Gusti titiang, ten tatas ring sikian titiang, udiang jelema neta ada di lawas. Titiang mawasta I Wayan Kulit Asmara di Putra Mahapraja Diningrat Semilik Kiti Dumli Telolet. Pengeng Ratu Ida Dané titiang sareng sami ngayunin adan titiang. Perkenalkan, tumbén to titiang kecunduk to. Wih, Déwa Ratu liang ati nih. Wala ngelah nyama besik. Eh, kéwasan. Ya, ci apel nih, Bol. Eh, beda dong. Adeng-adeng terus, adeng-adeng terus. Anu, terus. Adeng-adeng terus. Eh, adeng-adeng terus. Nyanyung, Cacat, ci. Ci dadi cang. Ci nyak dadi cang. Sing. Maksud ci? Ci dadi cang. Cang dadi ci, itu pernah ci. Sing. Men? Ci dadi cang. Cang dadi ci. Sing. Men? Yén ci dadi cang, cang kan dadi ci. Ci ba dadi cang. Cang, aduh. Ya, terus ci kén cang. Eh, tolih. Iraga di Désa Pegatepan nih. Oh. Asri gumi, asri. Eh, iya alih dini di Pegatepan. Jeg bersih kedas. Nih, beh, masyarakat dini paham arti lingkungan hidup. Peduli ke lingkungan. Sing ada nak bani ngedong lulu dini. Oh, nek di labah itu sing ada lu. Apa buin tas plastik? Plastik sing ada. Ah, cang man tugas kén Pak Klian. Pak Klian. Majalan di sisi-sisi tukadé. Yén ada nak bani ngedong lulu, potrék cang, lapor cang. Potrék. Yén bo kedas gumi, kedas désa niraga, nyén ngelah. Artinya penyediaan raga bersih di lingkungan, tanpa mengotori desa lain. Ah, beda, wéh. Luwung masih pindah cie. Maksud ini enak-enak raga ngeduh lulu, dak di tebengan. Nampet dong itu sing beneh gitu. Désa lén apa dah? Iya. Benyah désa anaké raga. Dalem masih sing itu ya. Né boleh cang ba masang dilarang buang sampah di kali. Oh. Né uli puan kok biin ada nak ngentuk ngelulu kéngkén né. Hah? Ujang cang takonin. Sing ya kéto, Madé ya. Ci ba ngejang. Cang ba ngaé spanduk dilarang buang sampah di kali. Oh, kéto yén ci. Oh, bos tertibnya, bos jani ja. Jani ja. Uli bos puané bos ja biin ada nak ngentuk ngelulu. Kok cang sing nawang untuk ngentuk tiket ada. Eh, Madé. Bading tung deh. Nak kéngkén to. Adi kéto. Kéngkén to. Oh. Né bos spanduk cang. Adi ilang sampah né. Hah? Ci ba lah kayakné. Sing, itu nak cang luung, liang luung kena cang masih. Ci kan ngejangin dilarang buang sampah di kali. Ané ngabes tulisan sampahnya. Ya. Ui, deh. Nah, kéné unduké di tukad, di samping tukadé kan ci ngejang. Dilarang buang sampah di kali. Begitu nak bebersih ditu jeg liu lantas nak teka mak matunangan kemo. Begitu? Cewek, cowok, cewek, cowok, gitu, di peteng-petengé, gedeg basang cangé, kebesang, sek, gitu. Dilarang buang di kali. Artinya sing dadi ngeroman. Artinya cang peduli kan lingkungan to, sing dadi buang di sana. Oh, ini misi. Oh. To, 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 Bu, kuwe cang itu, kuwe cang. Nah, dia berjejak merusak lingkungan sih. Sing merusak lingkungan. Ah. Nggih. Kéngkén to, Dé. Béh. Nah, kéngkén unduké. Adi lén sebeng Madé. Ageté sing dadi alih. Alih. Lacuré sing dadi ban melidin, Beli. Adi, nang bangun ngalunang Madé kéngkén lah. Sing sempat kenai. Oh. Madagang tuak mara di peken. Jang bumbungé madérék, wah. Kalain ngalih pelanggané né beli-beli tuak sesai. Kalain ngalih ané beli tuak, ngalih tuak. Yén uli dija kadén kuluk makerah di samping bumbungé, banyak témboh konyang tuaké. Lén tuak bet nganggo, kakujang. Aduh, Madé karena, wéh. Jak suud madagang tuak, jak. Beli angkal besuud madagang tuak. Nah, beli masih bilang madagang tuak. Pidan saja madagang tuak, jak terus amun tu. Men jani madagang apa, Beli? Madagang bagian sayur. Sayur apa? Sayur tuung, timun. Wih, ibu-ibu magarak. Tawang timun beli lusuh-lusuh, gedé-gedé, aéng magarang ibu atau ngalih timun cang, eh. Wah. Men jani? Jani suud ini nah. Beli. Saya matakon, matakon malu. Kéngkén. Adi beli kulit suud madagang tuak kéngkén. Kéné unduké. Beli kan Madé ngurin di ten kangin tu, beli urin ngirisin tuak Madé. Tu punya jaka dia pakai kangin tu. Begitu mara menék beli ke jaka, eh. Oh. Wih, Déwa Ratu yén tabuan sirah gedé sajan. Yén bani ke tabuan, Pak. Itu. Tabuan sirah gedé sajan. Oh. Tuun beli. Oh, pas sing gancel. Oh, nyemak sangkét. Oh. Sangkét, Bang. Sing gancel beli. Sing. Pik, di jaman man sesabukan lu kéné. Amun tu galak tabuan sirah, sing gancel beli. Sing. Adi sing, adi. Ya sing ngerti nih. Tabuan sirah gedé. Hah? Beli tuun, beli lijak. Hah? Nyemak sangkét. Hah? Sangkét, Bang beli. Sing nyangkét tabuan. Bah, sangkét, Bang beli. Sangkét. Oké, itu pe digalang-galang beli. Nah, sangkét, Bang beli, sang ujang beli gencar tabuan. Adi, tabuan cang biasa ngamah tabuan. Hah? Wis sombong, Cipal. Tabuan, ngamah tabuan mis kikih nyuh. Hah? Kikih nyuh ada pesan. Terus si pesan tabuan, terus si ngamah tabuan di nyuh itu. Eh, sombong sih. Nah, langsung ngeramang tabuan itu. Engké itu. Jani kéngkén ban makan nama lu. Ini cang lah, kamera. Kéné. Engké itu. Madagang tuak jeg pragat pocol. Pragat pocol. Oh. Pragat pocol, mati madagang tuak. Ih, itu dong. Ajak ngorta makeliang. Nak matanggal dan kalin, ci. Orang ajak beli. On bayu teka li peken. Matektonan nak matanggal, ah. Adi jek. Jadi jek gaya apa di mama? Pedagang tuak raga pocol. Jadi lupa, iya. Zaman tugas nih motek-motek nak nyén ngentung-ngentung lulu cang, motek. Ah. Wéh, apa gunanya itu? Engké kamera cang nih luar biasa. Luung kamera cang. Tetamian kak cang nih. Terus satu kan luung. Iya. Apa buktin kamera ci luung? Dadong cang nih suba pawah giginé potrék cang. Oh. Para afdraknya renggah giginé. Woi. Dadong cié. Ah. Mara potrék, renggah gigi, sing bisa ngeliak to. Coba cang sing nawang kéngkén kan hébat ini. Tunang cang mau pakaian ke pura, oh, jegég. Oh. Mara foto cang, oh, afdrak cang, jak melalung ya. Ah. Woi. Luung san kamera cié. Sing ja tukang foto ni dua. Kodak ni luung ni. Ni kalau ada kéné dia raos-raos kan. Nang buktian ya ni. Nah, ci. Jadi foto. Yang mau foto. Cang, cang lu nah, buktian. Cang kan mau foto. Kéngké ya goban cang. Setengah badan, setengah badan foto beli. Ini setengah badan. Setengah badan. Oh, sing. Awak ni kan foto cang, muané jelék soalnya. Wéh, nah, nah. Nah, nah, dibedur gén, nah, bedur gén. Satu, dua, tiga. Wih, pasti luung, pasti luung. Ah, foto. Wah, langsung nih. Oh, langsung jadi. Langsung jadi. Kéngkén, kéngkén mau tes tuh. Wih, wih, makelo prosesnya. Oh, nah, cara Polaroid nih. Oh, oh, wih, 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 wih. Kayaknya ada di sini. Wah! Adi gitu. Soléh dia. Nih. Tuh, madan. Nih, diproses 50 tahun yang lalu nih. Ah. Ci memang berasal dari kera. Uli bojog. Ah, uli bojog, mara ci dadi manusia. Dia nyacat. Cang matakon kén ci. Yén ci nuju ngirisin tuak di samping abing itu, nepukin bojog, ngaba bedil, kéngkénang bojogé. Témbak cang. Cang témbak. Ento. Sing ci némbak. Udiang sing. Bojogé némbak ci. Udiang bojog némbak. Tingwang takon cangé. Ci nepukin bojog. Oh. Di sisin abingé ngaba bedil. Bojogé ngaba bedil, cang ci némbak. Ada cang, cang ngaba bedil. Iya, iya, potrék, potrék. Potrék, potrék, potrék. Tuh, itu. Jelék kalau saya mau potrék itu. Oh, oh. Ini Madé lah kalau potrék. Nah. Kéngkén di hasil foto Madé. Masuk, masuk. Masih lu. Kéngkén hasil itu mau. Ih, soléh di. Aduh, cenik. Aduh. Cang sing ngerti kan kamera cang ni kok bisa diproses 50 tahun yang lalu, eh? Oh, ané ida. Waktu dadi bayi. Madé cenik. Di bayi. Itu. Oh, dané cenik kan misi tabia krinyi. Oh. Jani pun tabia lomo misi. Oké. Oh. Li. Engké. Langsung ngerabang bab potrék malu nedi, kena gaya apa nih? Nah, jani. Dia alih gaé. Tuh, hitungan, Pol. Jani kéné nah. Hah? Jani yén terus Madé ajak Li madagang tuak, ekonomi semakin sulit. Oh. Jani ci saget ngelah idé kéngkén. Kija ngalih gaé. Ke kota ngalih gaé jani. Hah? Ke kota? Ke kota ngalih gaé. Lah, kéné. Kéngkén. Da ngawang-ngawang ngraos di kota. Iraga muit uling di penepi siring, dini di Désa Pegatepan, pang bisa bena ngraos ané alus. Oh, mamunyi alus. Oh, pang nawang sok singgih basa. Beli sing rambang, sing rambang mamunyi alus. Dah. Né jelema soléh. Dah, jelema soléh. Wéh, nama kéweh, kéweh beli mamunyi alus, karmai kéweh, kemo kéweh. Mawinan melajah malu. Oh, melajah. Nah, kenapa? Guminé né sing ja cara alun-alun. Hah? Kadén beli asah guminé dini. Oh, oké. Guminé ada tegeh, ada lebah, ada pangkung, ada abing, ada bukit. Eh, beli, yén pelengan melajah mabasa alus sing kanti melajah. Dasar ada patuangan memunyi ngajak anak. Beli ba bisa, cang ba bisa, Pol. Kan sing tes ya, tes ya. Yén ngaku duag basa alus di kota. Ibu bisa beli. Seken. Ah, seken. Yén batis apa alusné? Batis cokor. Oh, kan yén betekan batis? Waregan cokor. Nih, bayangin tuh. Ada naluh mabasa alus. Naluh ada. Kena, Bo. Ibi wajib dangin pangkung tuh. Ané dangin pangkung kan nyilih arit mai ke pondok. Oh, ibi. Oh, ya kan ya? Oh, boleh silih arité anggo ngalih saang gitu. Bok itu cicing cang galak. Oh? Ya dah, Mang. Ah, aduh, Déwa Aji. Anak kuluk titiangé kantun madué ukud. Nih, dong dayanin, Bo. Tuh, Bo, ya. Padahal kadang raos sendiri tuh. Madué ukud, sering pisan asun titiangé Brahmantio. Kanti kuluk. Galak, galak, galak. Galak, galak, ya, yén kuluk, galak, galak. Lah panak, nah, lah panak. Lah panak kan galak biasané. Dia biasa bisa menempatkan bahasa di Ijo pelih, ijo pelih cang tuh. Ijo pelih, liu pelih gitu. Takoné pas seken, Pal. Ijané cang pelih. Yén matur kena lingsir, pang bisa bener dija. Ratu punapi, Ratu Arif, makolem dumun, kolem. Ah. Oh, sing tadi awak. Yén iba-iba aja orang ci makolem, dah sih cocok. Coba sok sing basa pang nawang. Iya, nak cenik apa bahasa alusné? Anak cenik, anak alit. Anak alit. Anak alit. Melali. Melancaran. Yén nyonyo. Susu. Anak cenik melali nyonyo. Anak cenik, anak alit melancaran susu. Iya, duduk. Tuh, anak alit nak cenik. Oh. Nak cenik anak alit. Oh. Melali kan melancaran. Melancaran. Nyonyo kan susu. Susu. Anak alit melancaran susu. Tuh, tuh. Kadang yang benar tuh, kadang yang benar. Sing, sing ijané pelih. Sing sembarangan, sing nak kéné tuh. Biar bisa kita menempatkan kata-kata yang Bang, Bang, ya, wimba Bang, contoh ya pang nawang. Nik, yén umpama, jang awang ngeraos di kota, kemudian ibu nih, ada nak kena melanjanin. Oh, perlu lah. Orange. Perlu bahasa halus nah. Karena bahasa halus tuh menyejukkan. Oh, contohnya Bang Cang nah. Nah, apa mané, ci jumah lu mah. Oh, jumah. Jumah ci di lingkungan ci. Oh, di keluarga cang. Nah. Kéné panak ci ya. Po, bapa bo ngeleklek. Wih, panas pasang cang tahu. Nah, begitu. Jadi, po, bapa sampun ngajeng. Wih. Mana yang lebih indah didengar oleh telinga cia? Ya, bapa sampun ngajeng lah. Tuh, masa bapa ngeleklek? Kalau biasa raga ngomong halus di lingkungan keluarga, gén, itu sejuk dadanya keluarga. Oke, oke, itu. Oh, dah. Nah, beli kan melajah deh. Melajah malu. Sejaba tuh, dagang tuak suud. Dagang suud. Oh, jani ke kota. Ke kota, gaya apa nih, pang seken? Nah, di kota kan liu langganan tuak ah. Oh? Itu kita sajikan genyek deh. Oh, genyek. Sambil minum, megenyekan. Megenyekan. Oh. Beli gulé ada belagaran, pengecip tuak, tiang ada tuak nih. Wih, cocok, cocok, cocok. Beli tukang potret nih. Ah, potret. Ah, tukang potret. Video aja. Video. Ah. Cang payu nang lanjaran, lanjaran, lanjaran gitu. Latihan malu, latihan, latihan pang tawang, dening genyek kéngkén pasti pelih ka di hotel lah ka dia. Nah, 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 beli ngikutin gén. Adé nah. Beli asing bisa megenyekan. Atuh. Kéngkén kéné genyek né pang luung. Dija buin beli mengalih. Jegég sekadi bulan, dija buin beli mengalih. Kulit kuning gading, alisé medot intaran. Kawenang kena beli, itu paling kapining dadi. Nah, yén amonto lan jumah titiang bén melajah genyek. Oh. Melajah basa halus, basa halus. Melajah magenyekan. Pang lah bisa. Ah, sajaba to dengsap. Iraga lakar madagang ka kuta ngalih déwasa tunasan kén anak. Ngalih kala luang. Bén pidan ja luang waktu. Ditu ka kuta. Sing ditu. Engkén? Yén lakar madagangan, alih déwasa pang neperenan soma ribek. Soma ribek. Ah, lan, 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 lan. Cocok, cocok, lan. Sing lén pas saja buka atur di bini kapining. Sarat kayun gelahné jani lakar mawirasa kalawaning pipi. Lan ngalih tongosné melah. Pang sida sumeken gelah reraosan kalawaning ragan pipiné. Yén diang muni rasa baktin bibiné kapining gelah. Saéling gelah, uli gelah maraga alit kanti gelah duur buka jani. Bibi setata satia ada di ajeng gelah. Ngiringang sapamargan gelah, kéto masih pamargan Ida Anaké lingsir ibun gelah, kéto masih linggih Ida I Beli Agung. Bibi, pangidih gelah. Pang sida kayang kawekas bibi dini ngiringang gelah. Bibi, gelah suba duur. Lok gelah, Bibi. Kija lakar bibi ngiringang gelah malancaran. Medal jebos dogén gelah di jaba, I Beli suba nututin gelah, lek gelah, Bibi. Pang kuda kadén gelah suba mengkeb. Bakal tangga dogén kén I Beli. Mai mara. Bibi pas. Yén nguntuk keseken raos gelah. Ritatkala lakar ngirang ati, sing matur marep gelah. Pas mara pisan itu di amén gedong sakit suba dini, sing paling tangané. Ratu Beli Agung. Kawiaktiané nak kénkén kayun beliné niki, Beli. Kaprantenan titiang, Beli nyarengin titiang kaprantenan. Né nyalitang titiang manah rikala titiang pacang ka udiana. Beli saget sampun wénten ring ungkur titiang. Nyalit titiang, Beli, titiang sampun bajang, Beli. Titiang. Dong dadi marasa makesiab, Beli. Disubané ningeh raos adiné buka kéto. Dong mara jani disubané beli truna, I Déwa bajang. Metu ngelek ati. Nah, ingetang né suba liwat. Dugas nu cenik, éngkén né sing taén. Sirep bareng-bareng, mapalianan bareng-bareng. Yén disirep, dikéngkéné beli duuran. I Déwa masih duuran. Iya, satu. Yéning nika raosang beli ten daweg titiang kantun alit, beli naler kantun alit. Men mangkin titiang sampun bajang, beli sampun truni, mrika mriki beli nututin titiang, nyalit manah titiang ring ipun i panjak, Beli. Oh, ulian to Déwa ngelek ati marepin beli. Beli nang laksana buka kéné, beli mula sangkaning sayang marep tekén Déwa. Samaliha ngeman baos I Déwa sareng. Ratu Beli Agung. Ampurayang pisan sikian titiang sané wau. Kadi runtuh wecanan beliné ring titiang, titiang gumanti madaging pisan. Duaning titiang sareng beli gumanti wantah kembar bucing. Saking alit ngantos duur mangdané prasida sareng-sareng ngiring angan beliné. Tuh pemawanan beli sing sida kesah utawa. Kadi sepit ibu. Yéning beli kaon puun, titiang naler mangda nyarengin angan beliné. Dibecikin naler, titiang mangda prasida nyarengin linggihné. Titiang. Pang kéto sumujengé. Yén suba nyak bareng-bareng, pasti I Déwa lakar mabarungan. Ai Bibi. Mamitang lugra matur sisip titiang. Nunas lugra matur sisip titiang. Cening bagus, kita masih cening ayu. Putran ibu sayang maka rua. Disubané pada tlektekang ibu di pelengané jani. I Déwa suba maraga duur, bajang truna. Apa buin bisa san I Déwa manyama braya. Magadu wirasa buka gianini tepukin ibu pakedék pakenyung. Asih kumasih salunglung sabayantaka. Rasa suarga sekala né rasayang ibu. Ratu Ibu Agung. Bes banget gumanti ibu pacang ngemikang sikian titiang sareng Ida Beli. Wénten titiang duur kadi mangkin ngiringang Ida Beli. Gumanti wit sangkaning suécan ibuné kalintang luih ring sikian titiang sareng kalih ibu. Kéné ada I Déwa. Nawegang matur sisip titiang Ibu Agung. Risampun titiang sida napak sareng kalih, titiang sareng adin titiang puniki. Dados Ibu pranagata. Nedunin sikian titiang menawi wénten wacana sane. Ratu Ibu Agung. Sadurung ibu pacang ngruntuhang wacana, kadi atur Ida Beliné wau. Wénten gumanti sané tunasang titiang. Kéwanten ibu sampunang iwang penampi, nggih. Ono kapo, Bibi? Tiang indik napi niki? Sing kéngkén, apa lakar takonang I Déwa? Apa? Kadi atur Ida Beli sané wau patuh. Baos I Beli naler ring sikian titiang né wau. Gumanti wantah Ida Beli sayang ring titiang. Malih sikiné, Ida Beli gumanti wantah ngemban labung wecanan ibuné ring inggih Ida Beli. Kawiaktiané niki nak sapunapi? Duaning titiang rumasa ring paukudan kadi baosé sané wau. Titiang sampun bajang, Ibu. Ratu Déwagung Istri, sampunang runtuh pawecana sapunika ring Ida Anaké Lingsir. Anggen manah titiang, Ratu. Yéning dados pinglungsur titiang, sampunang pisan inayang asih tata wedanan Ida Anaké Lingsir. Yén éling lé Palungguh Cokor I Déwa duké nguni. Inayang mawecana, Ratu Déwagung. Nawegang matur sisip titiang, Ibu. Risampun wénten atur yadi kadi sapunika, dados tata wedana duéné siosan pisan. Samaliha sedih kinten titiang, Ibu. Cening bagus. Kita mesti cening bagus. Titiang. Ibu sing mapisalah kapining I Déwa makarua. Apané jani suba antos lakar raosang ibu, sing ada buin lakar kebang ibu. Né pinaka saksi sekala sing ja ada lén. Dua panyeroan I Déwané. Uling nu barak nu masangkil kojong I Déwa. Kemu mai laplap lupluk ibu nyelametang anaké buka I Déwa pang nuju I Déwa maurip buka jati. Sayuwakti Ratu Déwagung. Duké nguni titiang ngiring Ida Anaké Lingsir. Ida ibun Palungguh Cokor I Déwa, ngemban Ida Rakan Cokor I Déwa. Titiang nyangkil sugra titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa, sedih kingking Palungguh Cokor I Déwa ring tengahing margi. Sapunapi kupet kayun Anaké Lingsir, Ratu Déwagung? Sakit atin ibuné kaliwatné. Kanti kayang jani ibu sing ngidang lakar ngilangang ban kéngkén unduké malu. Kanti ajin I Déwané ngepasan paladra malinggih kadi rasa di tuduran telu. Ratu Déwagung, éling-élingang kayun Palungguh Cokor I Déwa. Sané sampun lintang bangayang, mangkin anaké alit-alit sampun pada duur. Nika mangkin suryaning Ratu Déwagung. Sampunang kantun sedih, sampunang titiang lungsur Ratu Déwagung Lingsir. Yén sing té ada masih panjak-panjak di Bukit Seni. Iya, dia napa teluan tu panjak I Déwané kéwala batiné kapining puri Bukit Seni né sing bandoh. Apan ibu suéca kapining panjak. Panjaké maka makejang bakti kapining ibu. Ngrastiti jagaté né suba pakenoh né baktawang. Atur, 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 atur. Gumi Bukit Seni né kajarah kapining Prabu Surya Kencana. Kantos mangkin, Ibu, nggih. Apa mawinan ibu ngorahin belin I Déwané pang sida ngemit ragan I Déwané? Bibi, nak lekakang putrané. Yén namoné nak jegég. Kéwala yén ida kapitawang kapining Prabu Surya Kencanané. Méméhan I Déwané lakar dotanga. Sing punang. Punang sampun, sampun, sampun Ratu Déwagung. Iya. Ampurayang pisan sikian titiang. Wit sangkaning meled pisan manah titiang mangdané uning kawiaktian. Mawastu ibu nyungkan kayun malih kadi mangkin ibu. Dijani kéné suba. Apan I Déwa suba pada duur, kéngkén ya ban jani ngayunné. Tulungin ibu. Pang sida nglimbak panjak-panjak I Déwané dini. Pang sing kanti jani wah peteluan I Déwa ngelah panjak. Kema tedun I Déwa ka jaba puri. Yén nawang ka di jaba puri, pamekas I Déwa nak suba truna ragan I Déwané. Ditu nyen I Déwa matetagon, ngidi olas. Aliang ragané timpal. Kéto masih Déwa. Kéto olas. Nawegang matur sisip titiang, Ibu. Risampun titiang miragi Ten wecanan ibu kadi sapunika. Dados jinahérang titiang. Napi mawinan? Séda ajin titiang duking uni sangkaning Prabu Surya Kencana. Beneh, Jenek. Nggih, duaning titiang sampun maraga duur kadi mangkin. Samalih ibu sampun ngicén titiang galah nunas saja. Nelebang sané kabaos aji sastra. Utamanipun aji danur darma, aji peperangan. Nika sané sampun. Sandang becik pisan titiang. Jagi makutin kawisésan Surya Kencana kadi sapunika. Ibu geras titiang pesan. Tur maning suksema ibu ning, kéto masih bibi. Inggih, inggih, Ratu. Satondén putran gelah tedun ka jaba puri, dabdabang indik upakara, Inggih, inggih. Ngrastiti bakti lan di pamrajan, pang sida labda karya sidaning don pabakti Ida. Inggih, inggih, banggiang titiang. Yén kéto, mai sengin ka puri. Wah! Suksema, Ida Dané titiang sareng sami. Punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Nggih, suksema puput. Suksema puniki sareng sami sampun kayun nonton, ciri masyarakat sareng sami penonton sampun ngajegang melestarikan seni budaya. Kayun nonton titiang suksema, napi malih kayun ngalih malih nggih. Napi ja ada karya jumah Ida Dané sareng sami ja galih tiang hubungi www.topok.com.sugih.ngalihgaé. Di ngalihé gratis Ida Dané sing perlu mayah santai. Di mulihné biasa ya bayar lah. Tiang pragina polos yang kadang sing gedé itu ada ya tunas. Sing ya daga ya ada kan ibu nih. Biasa mangkin titiang nunas tepuk tangan sareng sami. Sira tan kayun tepuk tangan katunas icang titiang ring Ida Betara. Inggih Ratu Betara sareng sami. Sira ja panjak duit tan kayun tepuk tangan. Tunas icang pangénggal sugih. Nunas tepuk tangan sareng sami. Ah, pati makejang demen sugih masyarakat ini. Napi mawinan titiang ngaturin Ida Dané sareng sami tepuk tangan. Yén sampun kayun tepuk tangan, berarti sampun sehat. Tepuk tangan, peredaran darah jadi lancar. Mawinan sehat, nyidang iraga ngrejeki. Sampun polih rejeki, anggén mayadnya malarapan antuk banten. Yadnya kén Ida Sang Hyang Widhi, Déwa yadnya, manusa yadnya, buta yadnya, resi yadnya. Manusa yadnya né élingang ngalih drama. Napi ja ada karya nyak ngotonin lubulanin ngabén peroras nganten ket kemelesin kucit napi nggih. Alih drama. Suksema, yén sampun sehat, mawinan titiang ngaturang ring Ida Dané sareng sami mangkin jamané sampun penyakit nyangsan liu kéweh gitu mah. Penyakit gagal jantung, jantung bermasalah. Gagal ginjal, ginjal bermasalah. Gagal hati, kaper, leper. Dadong tiangé mati di telun ulian sing ya gagal ginjal, gagal jantung, gagal hati. Ja gagal nyebrang dadong dia. Umahé mula kangin, warung mula kauh, jalan raya besar. Dong beli kopi, nah dadong gar beli kopi. Majalan ke tengah-tengah truk dulu kaju kopuak. Konen liwat dong gagal nyebrang. Nah, nika mawinan sareng sami harus menjaga kesehatan. Yén sampun sehat, Iraga ngidang ngerah karya ajak makejang. Pada napi ten? Nah, yén banyak séhat, ajak makejang makenyem. Titiang nunas ica sareng sami, ida dané, yang ingetang kedék. Nyaga banyol, nyaga tengal, drama aja kedékang raga. Nah, kedék beli pok lu. Ah, mara seken. Sing irit ida dané. Nyaga banyol aja kedékang raga, karena dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa, ada senam yoga tertawa, senam tertawa. Ngalih kedéké kéweh, tepuk jeneng tiangé, ingetang kedék nyak makejang. Dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Tertawa 2 menit menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Ku Bangli apa? Ku Bangli ODGJ dan makejang iraga nak buduh, ulian HP iraga, dong, ulian HP iraga buduh. Tiang ngelah timpal, ija né, Lir? Bu OTW. Napi kepanjangan OTW? On the way, betul. Tapi OTW bagi tiang, ya jumah ngaku bu majalan, OTW, orang tidak waras. Gitu, Sasat. Yén suba sing waras, yang penting iraga tetap makenyem aja. Adah. Sik, kenyem ci, Lir. Wih. Nggih. Darma wacana ci dini. Ah, adi darma wacana? Men to, to. Menghibur ida dané. Menghibur. Banyak sehat. Nah, sungguh luar biasa ida dané ini nonton drama gong. Tepuk tangan ring Ratu makasareng sami. Terus oleh ji tepuk tangan? Pang nyak semangat. Oh, gitu. Menawi Ratu sampun uning ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Menapa? Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Ah, inggih, suksma jero bendésa. Wah. Mara nengok jero bendésa. Men saja liuan kén bendésa tutur ci. Aja cang héran bana kén ci. Adi héran? Liu san ci nawang penyakit, akuda liun penyakité? Papat ada penyakit. Papat. Yén cara cang papat liun penyakit. Abesik. Penyakit lacur. Dua. Penyakit sugih. Telu. Penyakit hobi. Pat. Nah, né penyakit setia. Woi. Penyakit ada setia. Ada setia. Yén penyakit lacur. Bulénan, kerék, kudis itu penyakit lacur. Bo cager sing ngidang meli salep, sing ngidang meli pupur, ya, meli salep kan bo sing ngidang lacur betul. Woi. Méh. Pantes bulénan ya gedé, sangkal goban ciné bo 3, 2, 1. Apa tuh? Telu tuan. Yén penyakit sugih. Penyakit sugih jantung. Jantung. Penyakit leper. Leper. Gagal ginjal. Gagal ginjal. Stroke. Mih. Itu penyakit sugih tuh. Sugih. Cang ngundén ci, Lir. Inggih. Sekondén sugih ci da stroke nah. Adi gitu? Bangka bisa ci. Ci kan stroke nih. Hah? Kan ba sugih. Ah, adi cang ora ci mati. Aja jati nyaman di tiang sugih niki ring Bangli. Umah agén matingkat telu. Benar. Ci duur umah tabuan. Ais. Téné kali sasuan. Bin. Kén macéléng itu boya pules. Bah campah ci. Aja nih. Deng awak. Kéngkén. Cang sing ben orang ci sugih ke lacur magenep ci. Mana? Nyén melinggih dini? Nyén melinggih? Sang Hyang Licin melinggih. Sang Hyang Licin? No, cang dadi sadeg sing kayun Betara melinggih. Adi gitu? Ija magisangan. Maserat-serot. Yén ada ujan. Oh. 100 pindo kena nih. Betawang sih. 100 pindo. 100 pindo apa? Tak, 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 tak. Langsung nyusup ke kepala. Woi, ini apa ciri-cirinya meripet nih? Adi gitu. Kutu sing pang ci idup. Sing ja gitu. Men? Pedalem cang kutu nih. Kéngkén nih. Sing ja cang pripit. Men tuh? Majemuh kutu ija nih rikep. Angkat sampo cang irit. Masan saset. Oh? Kecrit lah saset bisa minggu wangun cang. Kuala sabun cang liunya. Adi gitu. Mau cang misi di model. Oh, jani umpama yén penyakit hobi apa tuh? Wah, kencing manis tuh. Adi kencing manis? Asal ada nak kencing manis penyakit hobi tuh. Éngkén tuh? Hobi ini mengencingi yang manis-manis terus. Bahasa penyakit hobi itu kencing manis udah. Oh, yén penyakit setia apa tuh? Ada. Itu madan ejakulasi dini. Adi ejakulasi dini? Penyakit setia, ejakulasi dini paling setia tuh. Modelné kéngkén? Men ejakulasi dini, ejakulasi daripada ditu. Nyak ben dini ditu kan berbahaya tuh. Makanya penyakit sepilis ada tuh. Oh. Wih. Ci aja. Oh, jani cang matakon kén ci yén kéné. Bangkiang cang sing wani. Adi sing wani, coba bangkiangé sing dadi ja. Jangan lima. Magenep-genep orang cang gitu. Aing konsentrasi cang buyar. Cing, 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 cing. Yo, nah, yo. Ci. Oyong deh, Pok. Cang nak apa penyakit lacur nih. Ida dané ya sibak nah wancang sing mending begini. Nah, nah, nah. Jaga jarak kok. Né dasu ngenén bungkung né. Wah, né madan Batu Akik pican Betara Rajapati lawan cing. Oh, pican Rajapati tuh. Manik Banyu. Manik Banyu. Manikin Manik Banyu. Nih, mana nyalang. Nih, nih. Angon ngubuh kucit. Gitu. Ini ida dané pejang ngubuh kucit. Oh. Né tunas wangsané bang kucit, jang 6 bulan céléng. Keras, keras, bobok, ci. Men 6 bulan sing dadi céléng, duh kucit ubuh. Kelinci ubuh. Ayo. Oh, jadi cang matakon. Makanya ida dané protes mara di belakang. Adi ya? Sing dadi ganti sapu dé, Pok. Oh, saja. Imang main ngigel ke ganti ya sapu. Tiang sing sombong ida dané di tiang sareng sami, tiang ten ja lacur jumatian tiang samas ngelah saput. Woi. Piye samas anggo né, doni bréngbéng anggo. Mana samas tuh makejang jelekan ini paling lu. Apa orang ci 500 tuh penyalatik. Nah, tapi nah. Jangan memikir saput yang saput hancur, wajah hancur, tapi datang untuk menghibur. Mari kita berbangga dan terhibur sebelum dikubur. Kalau sudah dikubur, kita akan mendapat bubur. Namanya bubur pirate. Adi bangun bubur pirate. Adi bangun gitu, kayak gitu. Makanya si idang uliang men iya mai. Bo pirate. Bedungkul dalam puri kena uliang. Oh, sangkal gitu. Mau budel kayak pakai uang ngerti yang gitu. Oh, gitu. Jangan bukan dilah ngurus yang gitu. Nah, sing engké. Liu san ci nawang penyakit secara dokter ci. Wah, adi maksud ci artian. Jangan takon kén ci, kén dua kan dokter, kén bingkil. Jelas dokter. Si. Penghasilan dokter sekali beli tangrok, pelit, kaplek. Engké no. 100. Woi. Yén cai orang ci bingkil tuh. Yén cai cang dua kan bingkil. Adi bisa dua. Ampura Ratu ida dané titiang maka sareng sami menawi tu wénten dokter ampura niki basa lawakan. Nah. Cang bingkil. Oh. Muka bingkil. Nah. Aduh, nama pasal sepeda mati. Ngidang cang hidupan. Si dokter. Apa aja nama mati? Ngidang cang hidupan. Amah dokter ni. Eh, ci jelema lengah. Engkén. Adi nak mati pas yang ke dokter. Menika apa? Iya, kan mati itu kok sétra apa? Dedonang banjar. Hah? Nyang, nyang, oh, nyang, nyong, anjing, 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 anyong, ber. Mémé tiang mati. Sewang ibu kompor. Sor, nah saja kit. Oh. Takon masyarakat, nyén mati buok. Betul. Bingkil dolir mati. Wih. Aja nih. Saja, Ci. Ci pragat mulih kan ke umah kaja nak kéngkénan nih. Hah? Men ci mulih umah kaja nih. Cang mulih umah kaja. Oh, adi kaja kaja. Iya. Umah cai bidang danu kaja sing ada makejang aja mau lengah aja ngomong. Modelnya kéngkén tuh. Kaja. Kaja, kaja. Oh. Yén baju? Baja. Meja? Meja. Kemeja? Kemeja. Sepatu? Sepata. Kaca? Kaca. Pipi? Pipa. Cai matakon lengah. Jumah kaja tu sing ada e makejang a. Oh. Kaja, kaja, kija, kija, kemeja, kemeja, meja, meja, baju takonang sepatu. Cai ni lengah. Jangan aku li jumah kaja, nak munyi jumah kaja tu nama lo kene dapat sangat tangan dia pen beli sutan bungut kami hati-hati jangan nak Weh! Salju ah. Karo mercon bungut ci. Adi mercon. Cekerepadan gitu. Ih, nak mulai jumah kaja ni di bidang danu di Batur mulai kita munyi nak ni. Ih, dah beli hang icang ni. Sing, sing, cang matakon kén ci. Kéngkén keadaan jumah kaja. Keadaan jumah kaja di bidang danu. Ah. Di Songan. Ah. Aduh, aman-aman saja. Aman-aman saja. Hidup icangnya 99. Apa 99? Sia-sia. Ada. Aduh. Ewah ngomongnya dia. Saya maksud saya, Sia-sia. Oh, sia-sia. Oh. 99 sia-sia. Raga cuma kaja sia-sia. Sing, maksud cangé hasil pertaniané. Waduh, hasil pertanian cuma kaja nyaman ngaran awang nih. Kéngkén, kéngkén? Hasil pertanian cuma kaja cara di Bintang Danu nih. Ah? Wih, bawang ada, sunada, tabia Maradona. Tek bahasa. Eh, tawang ci. Kéngkén? Keras dah bagus nih. Alah nganggakan nas kuluk bet ini. Sorry, Du. Bes, sorry, Du. Baru lén tuni ci macai-cai terus. Nah, jadi cek caian bocah sing kéngkén. Udah bagus jangan buang sudah baru. Oh, nah, nah, nah. Ini diparkir di dalam belakang. Nah, saya. Aduh, udah bagus belinya udah mau aduh. Mana jebos aduh di Arjo Chandro. Oh. Lah, di kalangan terbuka. Oh. I Ratu kercai-cai mah. Itu angsotan ci. Itu ada tas kresek barang. Yang ada cicing, San. Oh, apa ada cicing? Udah misi tulisan tas kresek udah bagus. Huluknya nyamping ya. Hah? Wow. Adi bisa nyamping? Adi bisa? Galakan jeneng cai ke huluknya. Oh, kamu maksud cang, adi ada tabia pemain sepak bola, adi? Maksud sini? Tabia Maradona tuh. Maradona sepak bola kada nuli Argentina. Mana kéngkén? Maradona, di Maradona kan ada buah. Aduh. Oh, sing ada buah, oh. Maradona, kan ada buah, cara kajane nak mulai cepet Maradona. Ih, belum mati nih ngomong aja sama kajane Maradona, kan ada buah. Oh, nah, aja ngerti kan? Kul ada, jair ada, tipat di kagak karena juang apa di ali mana dilakun kuranan peleman timpal, wah. Ya. Banyak, Panji. Men, to kéngkén to, ané hasil-hasil galian itu, truk-truk itu. Wih, jani dada ngarah dadi ngaba pendelokan, ngaba bias, ngaba truk. Adi gitu? Wih, sing dadi yang Adi kecil dadi yang diopak warisan wisata dunia ngarah dadi ngaba kamu. Oh. Nyanan tulisannya sing ada Bali kamu iraga pariwisata Bali ini bisa. Sing bungut si swata, ada si swata. Aduh. Adi icang beli yang pariwisata ada apa? Coba pariwisata nih. Ah, pariwisata swata, bungut ini. Nah, mulai kita cara kancane. Aduh. Nah, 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 anggo apa? Icang bingung ngomong aja nyaman nih. Nyaman nih, nggak ngerti aja ngomong aja nih. Yang tadi yang dikaca aja ngerti nih. Dia mau pelisuran bungut icang ini. Ada mau truk-truk. Iya, ada truk apa kalian, Cik? Hah? Di Culali itu ngaran nyaman, dapat kemah. Ya, di Culali itu apa tuh maksudnya? Culalida, Culalida? Uli Batur, Hah? Tun, tembus di Tabu, Bukit Mendik, di Songan, Pak. Oh. Ada galian C. Galian C. Yang ada truk nyaman ada kemah. Adi ada kemah. Wih, karadang, Pak, karadang. Karadang tuh mundur, artinya ini mundur. Baru. Iya. Stres yang ngomong aja, Ibu. Nak mula. Nyamannya di Bali, onyang nawang daja di Bali kan, di luar Bali nyaman Hindu nih mau nyawang dah karadang mundur. Karadang, karadang, artine mundur. Bawah ada, sunah ada, tabia Maradona. Tepuk tangan semuanya. Itu artinya. Karadang mundur. Mundur. Dah pada sangat tangan yang ada kita dah mundur, yen mundur itu karadang. Karadang. Yen maju. Apa dong? Grestong, grestong. Yen maju. Grestong, grestong. Yen mundur. Karadang maju grestong, artinya gres ketuang, gres ketuang gitu cepet, artinya cepet. Duh. Aduh. Nah, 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 kanggo cang ngerti, Bu. Yen maju mundur. Maju mundur. Karadang ketuang, karadang ketuang. Yen mundur kan? Iya. Penjara dukul. Ini nyaman aja ngedekin, Bang, ngedekin aja gigil kan. Iya, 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 iya. Ya. Pertinyi anjing. Bahasa truk. Bahasa truk. Makanya ci bos do judi do masih truk mana. Nah, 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 nah. Nah, kita cara kaja nih. Oh. Cang bah minggu muli bah ngarang aturan aja ini. Ah, minggu pemulih. Oh, di purin ini, Pak. Aduh, Pak, ci banget hilang minggu sing ngatur ayah. Inget aja ke tugas dari Cang bah muli cuma kaja nak bu inget cang kin tugas kalau ngayah sang inget. Oh, dadi parekan engkén tugas parekane? Ini di puri. Oh. Puri Surya Kencana. Surya Kancana, Kancana. Cara kaja. Oh. Nah, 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 kanggo, kanggo. Puri Surya Kencana. Ida Dwagung. Bener. Para ratu sugih. Sugih. Wih, sing kuangan buk. Sing kuangan tai raga jak dadua. Sing kuangan tai? Men, céléng siap, bubuh kan sing kuangan tai. Oh, jangan jaki tugas sih. Tugas bubuh siap. Ingetan lagi tugas ci bakat cangén. Ingetan Ida Dwagung. Oh. Dwagung Putra. Tugas si alit. Tugas si alit sungkan rahat. Tuh. Kayang jani Ida bertitel BA. BA né? Bongol anéh. Tuh bongol anéh. Sing nyambung iraga ngomong anginang awanang ya. Men pemarginé bén tawang ki. Wah, ya cara jani penyakit asam rusak. Apa tuh? Asam rusak. Asam urat. Tuh, Bu. Asam urat bungut ki. Asam urat. Oh. Yang penting kan urat cang sing asam. Cang apa mawinan cang sing dangkil? Oh. Minggu cang. Tuh, Bu. Adi ci emosi. Men ada nih. Tugas di puri cang kén nyemak. Ci dadi parekan ingetan ke iban ci dadi parekan. Iya. Masak cang kén nyemak gaé. Ada gajih, ci bareng lagi. Ida Dwagung sing répot. Cang né répot, cang jidiang nyemak. Wah, ci ya betul dua jahil. Ya. Ternyata masih bagus bukanannya. Kena jebok langsung pulas nih. Berat nih urusannya. Nah, pulasang biban sini. Jadi keruro bencana. Lir, mati, mati dén ingetang nah. Ada utang, cang mayain. Termasuk kurenan ci di cang nyuang. Da ci sanget nyén, to aliang iba tongos né luung. Da mengganggu bi. Nah, né bangun bekel ci. Bekelang. Aduh, sing ajinan. Kabuah kita ngepele, uyang-uyangan nas makepuk. Wih, mesti melaib. Meh, mesti mekelin baju. Baju apapun enak. Iya, man baju wisuda tuh, kodok. Padahal aku sing taén masuk. Ini ngemaket. Nah, pang tawang aja. Kasaluk pada dipampir, Nas. Iya, laku di lembok getah-getah, biar moko kedok kender nasi. Mara ja, mara ja kula ka dini gaung-gaung jeg saget puyung. Ija Dija ya jelema sing inget kén geginan. Tawang Gustiné sranang-srénéng kéné jeg alig-alig. Dwagung! Wéh, mampir, Dwagung, mampir! Hah? Mampir! Bahasa Indonesia, cek mampir kija jati. Mampir to mampir. Kija mampir, singgah kija né. Mampir to singgah artiné. Mampir né. Sing mampir adané. Tapi to. Mampir. Tapi to. Mampir. Niku. Ada sang atma kentayangan sing maan tongos. Coba begitu, gede, gede. To madan pampir, sing ja mampir. Mampir to singgah adané, Bang. Wénten. Dija ada kéto. Monggo. Mampir wénten. Dija sing ada. Dija, dija, dija. Malah, malah. Waduh. Cai ketan. Tapi lu. Nah. Ayo, ayo, ayo. Wih, asal alih bener tekep cunguhé. Oké, dan asal tekep cunguh sing pok bener alih. Oh. Ayo, tekep cunguhé. Wah, wah, sing, sing, sing. Coba guna. Ngalan mati nekep cunguh ya kéné unduk. Sing mati ya. Aduh, aduh. Dan ada cara lain to. Hah? Ané lénan to. Né lénan. Wih, kéné carané nah. Napi to? Amun nekep cunguh makelo nyat tangkihané. Napi to? Bang, ya gegemet. Kesuna. Tulis sing jang di gidaté. Sing jang di gidaté sing. Oyok, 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 oyok. Wéh, tulisan Cina. Tawang di dia tulisan ini. Apa tulis? Tawang ki artiné? Lesepet kere takeku. Hah? Lesepet kere takeku. Apa artiné? Di nulisé cepet, di berpikiré otaké beku. Wéh. Di sana Cina ada tulisan. Dan dekat cuma. Ah, dah, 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 sing kéngkén, sing kéngkén. Dot muktiang. Oh, nika. Dot muktiang. Coba, coba. Oh, dah, dah, dah. Oh, sing kéngkén, ah, sing kéngkén, ah. Ah, oh. Ci paling alih tongos, ci. Iya, to. Dadi dini yang ngoyong, nang udah di ngoyong. Oh, beda. Ah, yang sing kudian. Oh, beda. Mancan suud, bungut titiangé. Aduh, ngai-ngai kan, aduh, nyegang. Wéh. Ah, ya, boleh lah, oh. Wéh, nyanyi polos, polos, polos. Polos. Wéh, tuh, sing, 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 sing. Tadi kan tuh. Hah? Iya, di dia. Hah? Sing, sing udah awané ini nih. Ini tuh. Oh. Hampir. Halo. Halo, halo, halo. Pasti nunggu ya. Ah. Polos ya. Sambung apa tulis segini, polos. Hampir. Ah, sajaan kakak. Ah, nah, nah. Aman lah. Aduh. Aduh, bomat ngangén parekan di tiang. Sing, sing ya kéto. Tiang kurenan sedeng bajang jumah to. Hampir nyekek baong. Aduh, bokah. Wéh, nak, engsap. Ya. Kadén nak, kadén nak bos aja ya bangka to, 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 to. Malah kadang tulisané ya idup ya. Baongé cekek. Nggih. Sakit to. Tan sakit to. Kéngkén. Sungkan to. Mangké nggih carané to. Hah? Banyak sakit sirah pampir. Oké, kéné jani to. Titiang lah teori. Bener. Oké, oké, oké. Ratu bu sungkan-sungkanan kalau bangsa Mongol. Ah, nah, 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 iya, nah, bu mulai ben video ya, Ratu bu kumat asam urat itu. Oh, ya, ya. Jani, Bu. Kau sudah. Kau sudah. Taén vampir pocol nasen. Vampir. Nah, ada vampir maduhan. Vampir apa maduh? Aduh, aduh, aduh. Aduh, mén jani ada vampir, aduh, aduh. Wih, apa baju Cina? Cara emang baju toga nih. Vampir. Kalau emang wisuda ya. Nguci. Mbok tawang kéto, tuh kemu naké apa? Ija, Bu. Ija ada nak bajang, kemu apa? Mara dia cetlut kan wong subuh mapalu. Si sorot ané jorok-jorokin. Tekap cunguh, tekap cunguh, tekap. Misi nekap, Bén. Bén nekap cunguh. Karena mau makapluk, Bu, sirahné boncol. Kemu kapluk ah. Aduh, ngaé-ngaé kan aduh. Aduh, nyén ijem aja dadi kéné. Niki mara kanduéné tuh topok. Mun ipun mara anda macepok pulas, jangan takut, Bu. Eh, titiang. Mena paling ngalih jilin dulu juga ambil ngesanang serendeng ngalih-ngalih sing dipun daya kén dini. Wénten napi, Du? Wénten napi? Eh, ada putus sing ling di puri. Nggih. Nempeng jak nangkil jadi jangan. Ida Yaji, Du. Ini penting. Ida Yaji, Du. Oh, penting. Penting yén sing penting. Sing ada apa utus sing mai ke puri. Eh, ajak ambilan nunas jinah, nunas pipis, ambilan tangkil, kusut man nunas pipis. Ayo mau belanja. Ajaran. Oh. Ring. Ring. Cara manuk. Layangan jangan bibit lu. Macam suhu dengan kesemutan baik.